Ho, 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 ihr liebe Leit, un en wunderschöne erschte Weihnachtsfeierdag. Hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. In de letschte Episode hämmer do rumgschnüffelt un hän festgestellt, dass in de Scheier noch en geheime Hinnerraum is, in den mir unbedingt rei wollen. Awwer dodefür misse mer de Andy ablenke. Ah, so Multitool. Super. Das schnappe mer uns doch gleich. Mit dem kenne mer bestimmt viel afange. Un dann losse mer uns mol, gucke mer uns mol a, was mer do schaffe kennten. Vielleicht kenne mer de Generator manipuliere, um den Kerl do rauszulocke. Nee, das is net so gut. Mir mache das Ding mol uff. Einfach nur ausschalte, das is natürlich das Naheliegendste. Das probiere mer jetzt erscht gar net. Schneide mer mol de Rieme durch, oder? Ow, damn it! Thing is moving fast. Ach so, okay, nee, dann misse mer's natürlich ausschalte. Un gib ihm. There. Ah, de ganze Rieme entfernt, okay. Ja, das sollt mol reiche, wenn der neie Rieme braucht. Fucking Danny, where'd he find this piece of shit? Oh, fucking thing threw a belt. Damn it. Oh, son of a... Fuck. This will take forever. Ja, ewig dauern is gut, find ich. Mir kennen ach gar net mit em redde. Do tät ich sage, mir losse den Kerl mol do am Generator rumfummle un irgendwelche Rieme ausprobiere, während mir uns doch mol in dem geheime Raum umgucke, was die Kerle do hän. Mol schaue, was se verberge vor uns. Seh ich sehr ugern, wenn die Leit so Geheimnisse vor uns hän. Mhm. Kenny kann ich noch babble. Der soll Schmiere stehe. I picked up something I think could help with the lock. Nothing to stop you now. Ja, alles klar. Dann mache mer das doch mol. Ah, es scheint Esse zu gewwe, ne? Mom, Dad, dinner time! It's dinner time! Okay, honey, let's get that. Dad! Dad! Gott, wie der rennt. Come on! Let's eat! Kenny, come along, honey. Kenny, come on. Don't make the children wait. I'll make an excuse for you. Get that thing off. Okay, danke fürs net helfe, Kenny. Er könnt wenigstens Schmiere stehe. Jetzt darf ich do allee an dem scheiß Ding rumfuchtle. Das find ich jetzt ach net grad sehr freundlich von em. Awwer hilft jo nix, hilft ke Meckern. Was muss, das muss. Also ab mit der Schraube. Oh Mann, das is wieder so peinliche Situation, wo man doch sicher ertappt wird. Und? Ach du Scheiße, Schlachtbetrieb. Boy, didn't you hear the bell? Oh ja, natürlich sin mer erwischt worden. Dinner time. Oh, der Blick. Why was there so much blood in there? Look, we have food here, but Danny and I still gotta do a lot of hunting to keep everyone fed. When we catch something in the woods, we skin it and dress it back there. Mama doesn't like us to make a mess in the house. So you see, nothing to worry about. Na gut, kann man ja ach irgendwie nochvollziehe. Bei einer Molkerei wird ja vielleicht emol die ää oder die anner Kuh gschlacht und dementsprechend is die Ausrüstung do. Und grad im Stall bietet sich ja ach, obwohl ich das grausam find, wenn man Kühe direkt newer lebende Kühe zerlege tät. Also das is jetzt net grad die feine Art, aber man kann's ja noch nochvollziehe, dass en Schlachtbereich do is. Wow! Excuse the mess. We had to block the back door after a walker got upstairs. Okay. Don't worry. That was a while ago and I ain't been back inside since. Everybody sit down. Aha, Revolver hat er ach im Gürtel. Oh, this is a delight. I could eat a horse. Where's Mark? Now, don't you worry about him. I've already brought some food up. You just let him rest. Okay. Mind if I wash my hands first? Bathroom's right outside in the hall. And be sure to get under your nails. You've been mucking around in the dirt all day. Gut die Ausred, wie ich find. Das scheint wohl ihren Terry gewese zu sei. This must be Terry. Genau, ja. Ja, und mir gehen jetzt bestimmt net ins Bad. Mir gehen erscht mol hoch und gucken uns a, wo der Mark abbleibt. Ich trau dem Brote doch net. Im wahrsten Sinne des Wortes. Außerdem führt do e Kabel hoch. Weeß de Deiwel, was do abgeht. So allmählich merken er ach, ihr liebe Leit, mir sin dabei, denne Leit uff die Schlich zu kumme un ihr Geheimnis zu erfahre. Vielleicht kennt das eich ach schon denke. Also, falls ner's noch net kennen, gewwe mer uff jeden... So much morphine for? Ah, Morphium. Gewwe mer mol Bescheid, wenn er's noch net kennen, wie die Reaktion von eich is, weil als ich das das erschte Mol durchgespielt hab, ich hab 500 Meter dicki Gänsehaut gehabt un war absolut sprachlos. What would dairy farmers need with this kind of stuff? Ja, jede Menge Medizinkram, ne? Stromkabel hämmer ach. Un es macht irgendwo Licht a. What the hell? In nem geheime Raum anscheinend, ne? Dann gucke mer uns doch mol genauer a, den geheime Raum. Ich bin uff eier Reaktione sehr, sehr gspannt, ihr liewe Leit. Bett misse mer uns jetzt net agucke. Die Flecke. Blut. Is that blood? Oh je. Kennt ihr eich denke, was is? Wie gesagt, ich war total schockiert und sprachlos. Uff eier Reaktion bin ich umso mehr gspannt, ihr liewe Leit. Mache mer mol die Deer uff un do liegt de Mark. Un die Bää sin amputiert. Mark. Ach du Scheiße. Brothers. What the hell happened to your legs, man? Don't eat dinner. Ah. Ihr kennt eich denke, was es do unne fer Schenkel gibt, fer köstliche. Es gibt gutes Mark-Barbecue. Reiche Clementine, bevor sie isst. Ja, nix, bloß net. Die hän ihr Waffe dabei, die Kerle. It's people. What? Yes, Lee, it's all people in here. Sit down, your supper's getting cold. Nein! Nein, jetzt hat de Mensch sich reigefetzt. Ah, sit your ass down, Lee. This lady has made you a meal. Yeah, Lee, what's gotten into you? He just had a start. He could use some goddamn manners. This woman right here is fucking insane. This woman made you a home-cooked meal, you ungrateful shit. Show some respect. Ja, du kannst ruhig Menschefleisch fresse, das is mir egal. You don't even have the decency to take a handout when you're offered one. It just makes me sick. Really does. That's enough, Larry. Ken, maybe we should... Hang on, Kat. Just keep Duck close. You know what? Fuck you, Larry. Eat up. I will, and I'll enjoy every last bite. Ja, mol gucke. Sich mol ordentlich hier de Mark neigepetzt. Lee, what the hell is wrong with you? Don't indulge him, Lily. There's always something with this guy. Mom, I was eating that. What is going on? We need to get the kids, everyone out of here. We need to go now. Everything could have turned out okay for you folks. He would have died anyway. We gotta think about living. Boah, der hat en Pfeil in die Schulter kriegt. Der wär doch sicher net dran gestorbe. Settle down, honey. Growing up in rural Georgia, you're taught not to waste. It's how I was raised and how I raised my boys. Now you got monsters roaming around that do nothing but eat people. And for what? To continue to rot till they eat some more. We think we can put that meat to better use. Oh, I'm gonna puke. We outnumber you. Lee, that's not a very nice thing to imply. Andy is right. We go after folks who were gonna die anyways, one way or another. Like y'all. Kenny, get your gun! Kenny, no! Nobody's going anywhere. Boah, Mann. We got lots of use for y'all right here. Ah, so widerwärtige, dreckige Kannibale, die hän de absolute Knall. Fucking what? Put your guns down! We're walking out of here! Don't go near my fucking family. I don't want to die. Mommy, what did I eat? Everyone, everything will be okay. Lee? Lee? Ach du Scheißkerl. Fuck! I'll tear you apart! Ah, do kummt noch de Special Guest dazu. Please. Someone. Oh Gott. Come on! Alter Falter. Hey, ich hab meterdicki Gänsehaut grad wieder. Das is so eklig. Trophäe erhalten, rate mal, wer zum Essen kommt. You can't keep us in here! Ach Gott, is das eklig. I will tear you fuckers apart with my bare hands! We gotta find another way out of here. Ah, die Lilly is sich die Seel aus'm Leib kotze vor lauter Mensch. Clementine genauso. Ich hab se net davor abhalte kenne. Das tut mer tierisch leid. Stop! Aber um de Larry is es net schad. Der darf das ruhig fresse. I ate meat from a person. Does that mean I'm gonna turn into... Nee, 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 nee. Das muss ich jetzt irgendwie wieder in Ordnung bringe. It doesn't work like that. If he would have stopped us in time. Come on, Dad. Now's not the time. Der wollt jo net höre. That evil fucker invited me to eat the meat. And all the time he knew what it was. Stay calm, Dad. We'll deal with it later. Zu Recht. You okay, Clementine? They didn't hurt you, did they? Open up! Lee, those psychos have my family, and we're stuck in a damn meat locker. Ja, klar, die Tierärztin brauchen se jo. This goddamn thumbsucker was the one who brought us here. Will you all just shut the fuck up? I'm scared. Don't be. Das glaub ich. It's gonna be okay. I'm gonna find us a way out of here. Wunderschönes Thema für de erschte Weihnachtsfeiertag, oder, ihr liebe Leit? Boah, ich tät sage, ich redd jetzt nochmal mit de Cle. Kann ich mit de Clementine nochmal redde? We're gonna find a way out of here. Can I help? Sure, honey. You keep your eyes open for exposed screws or loose panels. Ja. Anything we can pry away to open a passage out of here. Okay. Come on, show yourself. Fucking cowards. Mann, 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 Mann. I don't wanna know what kind. Ja. Mystery Meat oder was mag das sein, Sandwich? Njam, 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 njam. Ah, is das eklig. But there's no way out through the ceiling. Ja, ich bin mal sehr auf eier Reaktion gespannt, was ihr dazu sagen, ihr liebe Leit. You think a fucking apocalypse gives you the Could there be a hole behind these pallets? Ja, gebt mer mal bitte in de Kommentare Bescheid, wie ihr das gefunde habt und wie ihr das empfunde habt. Und ob ihr damit gerechnet habt, dass es do Manwiches zu esse gibt. Oder ob ihr ach gedacht habt, okay, irgendwas gibt's da noch. Dad, you can't get Wir sehen uns dann in der nächsten Episode von Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch, wo der Larry sein Herzinfarkt kriegt und wir mit dem Ganze zurechtkommen müssen. Bleiben auf jeden Fall gespannt. Es wird jetzt richtig abartig und noch spannender als ohnehin schon. Also machen's gut. Eiern Yankee. Bis zu der nächsten Episode, die gleich danach folgt. He's not